Sorry guys, video ila katane. So Masilo o sa ba jela so sa fila gore mari ke ena a tshantse a lohla hae a tshwere mosadi ya motle bana ba batle le livestock wa bona. Hey, same time o santse a nahana hore ha o ntsha o tlosa Masilonyana tseleng jwang. Same time o santse a nahana hore o tlosa Masilonyana jwang hore ha ba lo kena motseng ba lo kena motseng wa habo e be lena a kenang ka mosadi ya motle bana ba batle le livestock wa bona. Shapo he ba tsamaye ba khutlele morao tseleng bana ba se ba nyorwa mosadi o sa nyorwa and ha ba sheba livestock ba fumana ha livestock le yona mara e batla metsi. So Masilo le Masilonyana ba decide hore you know what lona dula mmo rona re tla tsamaya re lo batla metsi. Ba tsamaya ba fumana metsi hotho ba fumane hole jwang ba fumana metsi. So metsi a teng hotho ba fumane ka ga ntho e ka reng e hole wa bona. So one of them o tshwantse a kene inside the hole a kge metsi a fe o mong a ise metsi wa bona pattern eo. So ha ba se ba kga la o qetela Masilonyana ke yana a ka hara hole a ntse a kga metsi a fe Masilo a ise kwa wa bona. So ha ba se ba kga la o qetela ba tshwantse ba nke jwanong trip ya o qetela. Masilonyana ha qeta ho fa Masilo metsi Masilo a ba kwala hole o ka lejo hore Masilonyana a ska kgona ho tswa. Masilonyana a hweletse Masilo a imase dilo tsa Masilonyana a fihle a tsamaye a ise metsi a qetela ko bathong ba ne le livestock. Okay guys, so sharp he Masilo a siye Masilonyana ka hara hole eo a kere a ntsalla a hweletse a mo siye mo a khutlele mosading wa Masilonyana a khutlele baneng ba Masilonyana a khutlele our livestock ya Masilonyana. Sharp he mosadi a botse o kae Masilonyana a Masilonyana a re ntse re thusana ho kga metsi ka holeng ka moo ya ba ho hla animal e nngwe e dangerous ya fihla ya moja. How? Hey, okay, mosadi wa Masilonyana o tlile bohloko moo. Masilo a tle ka solution hore no ska wara ke na le solution ko re nna ke be monna hao a motjha ke be ntate wa bana ba hao a motjha bona, and then livestock ena he isa tla ba our livestock. Okay, mosadi o a dumela he banne ba proceed ba khutlele hae. Ha ba fihla hae jo Masilo e le yena o tsamaile a le di short pen ha khutla o khutla sa tshwere mosadi a sa tshwere bana a sa tshwere our livestock. Yo guys, so le batho ba mthabetse, wow Masilo, wow, we so happy for you. Le batho ba mthabetse mo, and then batho ba botse Masilonyana kantiana okay a ba jotse the same story wa bona. Re ne re thusana go metsi what hai ntho e dulang ka mo ka holing eo e tshosa hampe ya fihla ya hlaha ya ja Masilonyana. Okay, hai batho ba se utlwe story so ba utlwe bohloko mara ba tla reng story sege shapo. So Masilonyana ka holung ka mo o busy walla wa hweletse wa bona sello sa hae setso se noha eo e dulang ka holung. Guys, noha teng hotho ya bua jo. Okay, noha teng e bue he e re ho Masilonyana e re Masilonyana bathong wa nkgathatsa ka modumo ke eng wa bona. Masilonyana a fe noha e story etsetse 1 2 3 eng. Okay, noha e be re okay sharp ke tlo kwenyane and then ke be go transporta ko iso ko motseng wa kwa lona. Shapo noha ya konya Masilo ya mo transport noha ya teng e tsamaya fast ka speed ka se landile ko motseng wa bona ya batla khona nyana e smart e ikharela. So bana ba ntse ba bapala motseng mo ba bona noha kiye e kholo jwang e ikharetse dimpeng e ruruhile ha ba tsebo ke Masilonyana ka ga dimpa bona fela dimpa tsa noha e di le kholo fela.
bana ba hweletse batho ba motse ba tle ba tlo bona. Ha ba fihla moo Noa guys, Noa eo e tseba ho bua, Noa eo e se bua hape e se jwetsa batho ba motse hore no, mpa ya ka ska le bona e le kgolo so wa bona, ha se mkhaba mpa e, ka hara mpa ye ke Masilonyana, ke mo kwentse tlasa conditions tse 1 to 3 according to story so Masilonyana a njwetsitseng sona wa bona. Eba batho ba maketso ha Masilo o kwalletse ngwana heno ka lejwe ka hara houlu hore o thole mosadi wa hae, o thole bana ba hae, o thole le our livestock ya hae wa bona. Okay, shapo he Noa ha qeta ho bua story e be se hlatsa Masilonyana, Masilonyana mosadi a kgutlela ho yena, bana ba kgutlela ho yena, our livestock e kgutlela ho yena bona. And then story sa fela jwalo nna ke sa hopola ho etsetseng ka Masilo kapo o la baleha ya ba ha sa kgutla a lena, I don't know, ke ne ke tlo re le nna nka baleha ke be ke sa kgutle mara probably nke se etse ketso tsa Masilo but ha ke tsebe. So story se fella jwalo he wa bona. Yeah, okay guys, sharp.